masukin ikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin bakar ikan, sekarang masak ikan ya. Halo guys, kembali lagi dengan saya Paris. Kali ini kita mau masak ikan ya. Kemarin bakar ikan, sekarang masak ikan ya. Dibikin apa ya masaknya, Gus? Kira-kira digoreng aja deh. Tapi ini udah belanja nih. Ada beras lah, semprit, lumayan lah buat ini tuh. Ada apa ikannya ini, bumbu racik ikannya tuh. Cabai nah ada tuh nuki cabai. Cabai nggak usah beli, tinggal metik dapat segini. Pedas nggak ya? Oh iya iya. Untuk minta cabai. Aduh, dan cowoknya parigata tuh. Parigata guys, dan tahu mantap tuh. Parigata. Lumayan masuk ya. Kali ini kita nggak asukan ya kebun. Soalnya cuacanya hujan, mendung-mendung gitu. Tadinya sih pengennya ke kebun gitu, udah ada rencana. Cuman mendung, takutnya hujan, jadi kita memutuskan untuk di sini. Lah nyating masak karek kejaket kieu. Mana tuh? Sudah. Tadinya. Tuh. Tadinya mau ke Pinus tadi, cuman cuaca mendung. Ya sudah, kita kesini aja ya. Apa-apa, aduk dengan rata-rata. Pakai ininya jeruk limau, namanya. Ingin dirimu bahagia. Mantap ya. Nggak sih, ini guna.
Kita hurungin gas. Tuh hurung banyak gas na jika nih mah. Tapi ini ada minyak ya, bekas semalam gorengan lumayan, kita pakai lagi nggak apa-apa ini. Dirimu untuk selama-lamanya. Ikan mas, kemarin ikan mas dibakar, sekarang ikan mas. Udah panas nih kayaknya. Kita gasrukin ikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, sambal enak banget. Sambil nunggu mateng, kita bikin ini ya, sambal buat apa? Kayaknya gitu. Kita bikin sambal kecap ya, kecap sama cabai, sambil kita nunggu matang. Skill ada mau? Ada tuh guys? Nggak ada pasti. Cih. Wah, ngalir gitu. Balik ke toko aku. Lezatnya ini membuat perutku menjadi guru musuh, ingin hai lezat dan bergizi. Apa nih? Bentar lagi guys, matang. Kita lanjutin bikin sambalnya. Oke, cukup lah segini juga. Wah, matang nih.
udah. Nanti kita makannya ngampar ya, pakai daun pisang, kayak ngeliwat lah gitu, mantap loh. Kita cari tempatnya di mana ya? Di mana Mang Gus? Tentunya di depan. Di depan aja ya, enak sih. Wanginya. Belum matang ya, belum matang ini, bentar lagi saya sekitar 5 menit lagi nih matang. Kita gas loh, kita habak. Oh, kita lihat nasinya, yuk. Tara, nasinya ada. Kita pak. Ada apa ini? Makan kali ini kita pakai nasi biar lebih, wow, lebih perut itu terisi dengan sempurna. Kadut ya. Dasar aja ya sekarang. Alhamdulillah masak. Kita mau ngambil daun pisang dulu ya, buat kita amparan makannya. Mana ya? Mana? Wah, ini nih. Ini aja ya, albino. Wah, Nggak muat itu mah. muat segini ya? Segini aja ya? Ini aja. Iya itu aja deh. Muk. Wah, daunnya perigata. Wah. Hujan karena kan di luar hujan ya, kita di dalam aja makannya. Tadinya pengen sih di situ, di depan tuh, di rumput enak tuh, sambil lihat apa gitu, burung-burung. Oh sih. Aduh, panyunya gas, masa comot gitu ke dianya. Tapi ada yang ngambil sih. Bentar. Rencananya tadi mau ke Pinus, tapi mendung. Terus mau makan di depan situ di rumput, hujan. Aduh, udah di sini aja ya, gak apa-apa. Tetap kita lakuin dengan sepenuh hati. Kita darahin guys, nih kejonya nih. Sekarang kita makan ke nasi lah. Lihat putihnya ini. Panas sekali. Cukup lah segini.
Ini dia. Wow, lezatnya dan sempurna. Nah, itu kita habok aja ya sekarang. Oh, kita asain dulu nih. Asain dulu kepalanya ya. Coba kepalanya. Kita coba. Ini yang rangu-rangu gini nih yang membuat diriku apa ya, tergiur. Suapan pertama. Renyah, asin, gurih, lengkap sudah di mulut. Pas. Pakai kejo guys. Kita pakai kejo sekarang. Terasa redupnya bunga yang layu. Andaikan kau selalu ada di sisiku, mungkin